ce que disent les hirondelles. Déjà plus d'une feuille sèche parsème les gazons jaunis. Soir et matin, la brise est fraîche. Hélas, les bons jours sont finis. On voit s'ouvrir les fleurs que garde le jardin pour le dernier trésor. Le dahlia met sa cocarde et le souci sa toque d'or. La pluie au bassin fait des bulles, les hirondelles sur le toit tiennent des conciliabules. Voici l'hiver, voici le froid. Elles s'assemblent par centaines, se concertant pour le départ. L'une dit « Oh, que dans Athènes, il fait bon sur le vieux rempart. » Tous les ans j'y vais, je niche, où m'étope du Parthénon. Mon nid bouche dans la corniche, le trou d'un boulet de canon. L'autre, j'ai ma petite chambre à Smyrne, au plafond d'un café. Les hadjis comptent leurs grains d'ambre sur le seuil d'un rayon chauffé. J'entre et je sors, accoutumé, aux blondes vapeurs des chibouks. Et parmi des flots de fumée, je rase turban et tarbouk. Celle-ci, j'habite un triglyphe, au fronton d'un temple à Balbec. Je m'y suspends avec ma griffe sur mes petits au large bec. Celle-là, voici mon adresse. Rhodes, palais des chevaliers. Chaque hiver, ma tente s'y dresse, au chapiteau des noirs piliers. La cinquième, je ferai halte, car là je m'alourdis un peu, aux blanches terrasses de Malte, entre l'eau bleue et le ciel bleu. La sixième, qu'on est à l'aise au Caire, en haut des minarets. J'empâte un ornement de glaise, et mes quartiers d'hiver sont prêts. La seconde cataracte fait la dernière. J'ai mon nid. J'en ai noté la place exacte dans le champ d'un roi des granites. Toutes. Demain, combien de lieux auront filé sous notre essaim? Plaine brune, pique blanc, mer bleue, brodant d'écume leur bassin. Avec cri et battement d'ailes, sur la moulure au bord étroit, et si jasent les hirondelles, voyant venir la rouille au bois. Je comprends tout ce qu'elles disent, car le poète est un oiseau. Mais, captif, ses élans se brisent contre un invisible réseau. Des ailes, des ailes, des ailes, comme dans le champ de Rucker, pour voler là-bas avec elles, au soleil d'or, au printemps vert.